Znači, prije svega, želio bih da vam čestitam brak, lijep i zdrav porod, sve u zdravlju veselju. Samo da kažem da je ovo inače u Podgorici jedan poznati hip-hop muzičar Stefano ima, tako Stefano. Stefano, nek nam Stefano kaže šta želi, evo. Ja sam obećao kumu da ću pripremiti neku zdravicu, pa bi to bilo lijepo da se i kaže, tako. A vidi ovo, Po starom običaju. Samo setu, a nisi spremio gusle, razumeš, a to smo se... Gusle sljedeći put. Po starom običaju, čestitam vama s našu. S velikom srećom došli u poštenu kuću vašu. Mladencima brak čestitam, da ih prati sreća prava, sve najljepše u životu, a najviše muških glava. Mišo, tebi želim da ti sreće život vodi, a Dragani da ti čerku i 4 sina rodi. S odjevom Mihajlovića zadovoljan sve prebudi, pa da Bog da se vas da kod vas rađu takvi ljudi. Godinu ili prije dana da se prida glava muška, samo pazi mladoženja da ti dobro pukne puška. Puno sreće i veselja, ljubavi i slatkog pića, uz čestitku od sveg srca od Blaža Dragojevića.